Et peut-être lukan aql-i soi-disant normal, peut-être je ferais rien dans ma vie. Azul fell-awen, nekkini d Yunes Ayt Ṣay, originaire n Micli, zedɣeɣ dagi Tizi Uzzu, je suis musicien et comédien. Quel est ton parcours ? Ben, mon parcours artistique, yebda, bon, les deux, hein. Yebda, on peut dire 2008-2009, di le monde de la musique. Yebda 2008-2009, dinna nettruḥu yakk les maisons de jeunes, ẓer akk amek nettili yakk zeɛma ad nban, nxeddem les répétitions chaque mardi, cfiɣ am ass-agi. Des fois, nleḥq ɣer dinna, ad nelḥeq ɣer dinna, ad d-naf zeɛma wiyaḍ ttraǧun ad répétin, umbeɛd nekkni, awa xaṭi, ad nrépéti, akked Rebbi. Teẓriḍ amek, umbeɛd ccɣel, nesɛa ccɣel yiwet n leḥrara akken et tout. Après, nuɣal, bon, nxeddem des petites fêtes. Ur d-qqareɣ ara des grandes fêtes, si 2008. Nekkini, à la base, am leǧwayeh 2013, 2014, i bdiɣ xeddmeɣ les grandes scènes. Umbeɛd, côté cinéma, c'était 2011, mais 2010, yella yiwen ugala di taddart-nneɣ. Gala artistique. Après, le réalisateur-nni, c'est un chanteur en même temps. Yunes Boudaoud. Iwala-yi, bon, il voulait me rencontrer peut-être, ur ẓriɣ ara. Il voulait me rencontrer bien avant. Juste yexdem le passage-ines, yusa-d ar ɣur-i, yenna-k, leɛnaya-k, mi tekfa la soirée, ad nqeṣṣer. U en même temps, yella Smaɛil Saɛid Lḥaǧ. Ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas, ẓriɣ ma tessneḍ-t, Smaɛil Saɛid Lḥaǧ. Gma-s netta akked Pirikos et tout. D'ailleurs, Smaɛil iwet deg-i aṭas bac leḥqeɣ ɣer anda ssawḍeɣ. Bon, ur leḥqeɣ ara aṭas, yeɛni, hein. Mais akka, ça va. Smaɛil Saɛid Lḥaǧ. D'ailleurs, kfiɣ la soirée-nni, nemlal, nqeṣṣer. Di taddart-iw, d'ailleurs, di Tirurda. Nqeṣṣer et tout, on s'est mis d'accord, on s'est donné rendez-vous. S lazekka-nni, waqila, s lazekka-nni. Nruḥ nehḍer akk ɣef les projets et tout. Après, bdiɣ le cinéma en 2011, après, voilà, mais 2017, ḥebsent presque les productions. Acu la marque n tebyirt akk i tḥemmleḍ? Bon, acu n tebyirt akk i ḥemmleɣ? Aṭas i yellan, ẓer. Mais, oh, aṭas. Canette neɣ bouteille? Canette, je suis Coca-Colique. Coca. Coca, alamma d lmut. Quel est ton style musical préféré ? Ḥemmleɣ akk la musique. Ayen yellan selleɣ-as. Parce que sinon, je suis pas artiste. Ayen yellan tedduɣ deg-s. Ḥemmleɣ akk les styles. Yakk, yakk. Parce que chaque style, bon, chaque style ad yernu deg-k. Chaque style ad ternuḍ ad s-tɛelmeḍ plus. Du coup, ḥemmleɣ akk la musique. Aimes-tu cuisiner ? Ah, non. Bzaf. Timellalin, tebda. Xaṭi, xaṭi. Mačči deg ccɣel-iw akk. Ur ttekkaɣ ara. Nekk s-yeqqar yiwen, fiḥ, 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 fiḥ. Nekk xeddmeɣ bac ad ččeɣ. Bon, yeḥrez Rebbi yemma akken qqaren. Sinon, atan rnan-aneɣ-d les livreurs-agi-nni bien. Ɛebbeẓ isin. Ad tettkeyyifeḍ? Bon, nekkini ur ttkeyyifeɣ ara. Ur ttkeyyifeɣ ara parce que ur s-zmireɣ ara déjà. Tagi yiwet. Tis tnayen, kien ccɣel walaɣ yiwet lḥaǧa injuste. Déjà mi tesnuzuyen, mi tettexpozin akka i tḥanut, ad k-d-yeffeɣ winna daxel ukaṛi akkagi, kien muḍir li ṣṣiḥa. Meɛna snuzuyen-t, dɣa tettmettateḍ à petit feu. Kečč ad wen-d-iniɣ, win umi ilaq ad yeḥbes ddexxan-agi, xas ad t-yeḥbes, parce que iṭurru. Ḥku-aneɣ-d kan une blague. Ḥku une blague. Bon, yiwen wass di Remḍan, nruḥ ad nexdem. Nesɛa une soirée di Alger. Wallah ma cfiɣ, nekk ur xeddmeɣ ara la différence entre Ibn Khaldoun akked Ibn Zaydoun. C'est deux salles différentes. Après, nruḥ, on était toute une équipe. Après, Juju-agi-na, yesɛa yiwet n ṭunubil, yessawal-as Ḥmama. Nettat, genre, anda i tt-yufa ad tt-yessers. Ur tt-yettɣelliq ni walu. Aya, nruḥ neqqim deg lpark. Neqqim deg lpark, mi nebɛed ɣef tkeṛṛust-nni. Nebɛed ɣef tkeṛṛust, ɣef Ḥmama. Après, nekkini lliɣ heddreɣ di tilifun, ad lḥuɣ, ad lḥuɣ, ad lḥuɣ. Ami d-ufiɣ aḥmama-nni, rekbeɣ daxel, démarrer, qleɛ. Beɛd cici ttwali ṭumubil-nni s tleḥḥu, mais ulac le chauffeur. Ay, ad tleḥḥu, ad yettazzal deffir, ad yettazzal deffir. Ah, ma voiture marche seule. Quel pays aimerais-tu visiter ? Isem-is akken, Thaïlande. Lliɣ sɛiɣ l'occasion, ameddakel-iw Boumati, Nabil Boumati, la yettḥellil bac ad dduɣ. Bon, nekkini nniɣ-as, a weddi, kkes-aneɣ akkin, ǧǧan-aɣ tranquille, ya weddi. Xellina, ad truḥeḍ a mmi. As nekk aql-i bien dagi. Nekk ya weddi ad tedduḍ, ur tettendemmayeḍ ara. Nniɣ-as ur tedduɣ ara. Nniɣ-as ulac kečč yessexlaɛen ccɣel-agi. Iruḥ ɣer la Thaïlande wergaz, yessawal-iyi-d tameddit-nni, ẓriɣ. Bɣiɣ ad ttruɣ. Mi d-yessawal, après mi d-yelḥeq c'est autre chose. Mi d-yelḥeq ad twaliḍ ṭṭfeɣ téléphone-ines, ma ak-d-yenna waḥed, toute l'après-midi nekk ad twaliḍ téléphone-ines. Après, yessekcem-iyi nnecwa-nni, ilaq ad ruḥeɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, normalement. Quelle partie de ton corps te complexe le plus ? Bon, la partie de mon corps qui me complexe le plus, non, j'ai pas. Lḥemdullah, aql-i bien. Bon, je vois que dans le côté-agi-nni, et peut-être lukan aql-i soi-disant normal, peut-être je ferai rien dans ma vie. Peut-être c'est la chose qui m'a plus poussé ar zdat, ad xedmeɣ lecɣal-iw convenablement. Genre, peut-être ssaɛd-iyi aṭas di lecɣal-iw. Kečč ad wen-d-iniɣ, wigad-agi-nna yettṣeḍḥin s lecɣal-agi-nna, mačči d lɛebd i ɣ-d-ixelqen, neɣ akken i ɣ-d-yefka Rebbi, mreḥba yes. Tfehmeḍ-iyi-d? Du coup, j'ai pas de complexe dans ma vie. U asen-iniɣ i wigad-agi-nni yesɛan les complexes, asen-iniɣ wellah, lukan teqqimem akkagi s le complexe-agi-nna, ur tettavansim ara di ddunit-nwen. Quel est ton artiste préféré ? Mon artiste préféré, bon, nekkini les artistes akk ḥemmleɣ-ten. Yakk, même wigad akk ur ttemsefhameɣ ara. Bon, mačči aṭas, mais ḥemmleɣ tout le monde. Bon, l'artiste-inu, yeɛni, ḥemmleɣ ad iliɣ di tmeɣra. Ad iliɣ di tmeɣra akkagi. Nekk ad yilin d axeddam, ad d-yelḥeq netta, ad xedmeɣ akka, ad ttḥewwiseɣ ad répliquer di lɛeb-ines. Parce que kerheɣ ad xedmeɣ yid-s, ḥemmleɣ ad sleɣ. Ḥemmleɣ ad sleɣ grave. Wagi, c'est un jeune artiste, mais d aqdim ɣef Ḥemmu Buɛlam. Pour moi, Manṣur Awǧid. Manṣur. Yesɛa yiwet n la voix nekkini, nekk ḥemmleɣ ad s-sleɣ grave. Ḥemmleɣ ad s-sleɣ yettɣenni. Kullec, yakk les styles i yettɣenni, il chante très très bien, ḥemmleɣ-t, Allah ɣaleb. Ḥemmleɣ la voix-ines, ḥemmleɣ la façon i yettɣenni, surtout leḥlawa amek yettɣenni déjà. Quel est ton fruit préféré ? Fruit préféré. La ḥemmleɣ lbanan. Après, ccɣel, lbanan yuɣal ccɣel ma d-iniɣ ḥemmleɣ lbanan, ak teɛref, ṣaḥit. Beɛd wala ddellaɛ, ddellaɛ ya ccix. Anebdu compliqué taḥt ddellaɛ. Ddellaɛ daɣen yelha. Yelha akka, yelha akka. Quelle a été la pire émotion que tu as ressentie ? Asmi yemmut baba, bon, même si j'étais petit, genre, ur ssineɣ ara akk ccɣel-agi-nni. Lliɣ meẓẓiyeɣ, c'était en 2004. J'avais 10 ans. Ccɣel, nekkini, d'ailleurs, zemreɣ ad k-id-iniɣ, genre, nekk i ifaqen deg uxxam. Parce que kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥeɣ, comme d'habitude, kkreɣ, c'était les vacances, le 22 juillet. Ruḥeɣ ɣer texxamt-is, bdiɣ ad leɛbeɣ yid-s, mais aucune réaction. Ulac, ulac akk, ur d-irépondini, de toute façon, ça répond pas. Bon, après, nekkini ruḥeɣ ɣer yemma, nniɣ-as, ya weddi, nniɣ-as, kkateɣ ulac. Nniɣ-as, leɛbeɣ ulac. Après, d'un seul coup, kullec ibeddel deg uxxam, leɛyaḍ, imeṭṭawen, lɣaci, ur fhimeɣ walu. Mbeɛd, même lliɣ ttaḍsaɣ, ccɣel iɛǧeb-iyi lḥal. Armi d après, bdiɣ ad ttḥussuɣ autre chose. Si tu étais un club. Club, bon, tura, la première pensée iban JSK. Dinna ccɣel bla ma, fiḥel ma nenna-d. JSK, JSK ur tem-teḥbes. Di beIN Sport Madrid. Ccɣel, berra JSK Madrid. Comment s'appelait ton prof préféré au primaire ? Bɣiḍ ad d-tiniḍ anida teɣriḍ. Ad k-d-iniɣ anwa yesseɣren daɣen. Bon, le CEM ɣriɣ di CEM Sud. Ambeɛd lecyux, aṭas n lecyux i yesseɣren. Tsemma ur ttxemmimet ara ayen nniḍen, mačči.